Tere, mina olen toitumisnõustaja Katri Merisalu ja täna soovin sulle tutvustada teadliku sööja ABC-süsteemi. Tasakaalustatud toitumine tähendab seda, et süüa võib kõike, kuid oluline on jälgida, mis osakaalus. Et sul oleks lihtne rimi elumaitse paremini valmistoidu hulgast leida endale sobiv eine, olen välja töötanud teadliku sööja ABC-märgistussüsteemi. Teadliku sööja ABC märgistussüsteemi luues võtsin aluseks nii Eesti kui Euroopa toitumissoovitused. Iga rimi valmistoidu pakendi peal võid leida foorisüsteemi. Kolmevärviline foorisüsteem heidab valgust, suhkru, soola, rasva ja küllastunud rasva osakaalule rimi elumaitseb paremini valmistoidus. A-tähis ehk roheline tähendab, et tasakaalustatud toitumise seisukohalt on konkreetsed komponenti soovituslikes piirides. B-tähis ehk oranž tähendab, et koostisosa läheneb tasakaalustatud toitumise soovituslikule piirile ning seda peaksid sööma mõõdukalt. C-tähis ehk punane tähendab, et konkreetse koostisaine sisaldus eines ületab soovitusliku normi. Selliseid tooteid on soovituslik süüa väikestes kogustes ning jälgida, et sel päeval söödud teised eined sisaldaksid antud komponenti vähem. Lisaks on rimi teinud sinu lemmiktoidu ülesleidmise kaupluses nüüd veelgi lihtsamaks. Elumaitseb paremini valmistoidud on värvide järgi eristatavad. Näiteks magustoidud kannavad lillat värvi, musta värvi kannavad peolaud ja pitsa ning pruuni värvi pagaritooted. Lisainfot saad Rimi koduleheküljelt ja kindlasti leia üles teadliku sööja ABC märgistussüsteem ja maitsete värvid. Elu maitseb paremini ja värvilisi maitseelamusi.